Hai, assalamualaikum adik-adik. Sekarang kita ada di peternakan. Kamu tahu tidak binatang di peternakan ada apa saja? Yuk, mari kita simak videonya. Wah, ada sapi adik-adik. Sapi. Sapi. Kuda. Kuda. Domba. Kambing. Babi. Nah, kalau ini apa adik-adik? Iya, betul. Itu ayam. Ayam. Wah, bebeknya banyak sekali. Bebek. Kelinci. Kucing. Anjing.